Pamiarsa, alikan jaman sampun karasayang antuk intensitas sabeh deres sane ageng tur nenten sida kajantenang. Sabeh deres sane nenten janten dangan nangiang blabar miwah tanah embit, tambih samian bencana alam kapanggih sangkaning degradasi lingkungan, pamekasnyane alih fungsi alam. Valuasi ekonomi pinaka instrumen pengendalian alih fungsi lahan ring Provinsi Bali kadadosang pahan sane utama yening selehin saking baga ekonomi sumber daya alam. Selanturnyane, wenten konservasi ekosistem sane nenten nureksain wesanan ekologis sane sida kapanggih. Sakadi blabar, tanah embit miwah sane lianan. Silih tunggil selah pamargi sane sida kalaksanayang inggih punika ngwatesin alih fungsi lahan antuk nyayubin kawentenan sawah, hutan, utawi mangrove. Salami puniki nilai ekonomi lahat wantah sida kaselehin saking kawentenan lahan inucap, sakadi kawentenan carik nanging kawigunan ring sajeroning nampung banjir, nyimpen toya kaluputang. Selain saking baga bisnis, nandur padi kakantenang nenten dahat ngicenin bati sane ngawinang akeh kramane sane ngadol utawi ngontrakang sawah anggen restoran, hotel miwah sane lianan. Nanging akeh krama sane nuenang lahan wiadin pamrintah pinaka pamegang kabijakan, lali indik kawigunan ekologi sawah sane dahat ageng inucap. Anutin sawatara genah sane sampun kaselehin, nyinahang kawigunan ekologi sawah dahat mawasana kaon, 80% saihang nilai ekonomi sane kaasilang saking padi sawah. Punika mawinan ring galah pungkuran kaaptiang fungsi ekologis kadadosang nilai ekonomi tur dasar ring sajeroning medalang kabijakan alih fungsi lahan. Tur dasar ring sajeroning medalang kabijakan alih fungsi lahan. Mangda kauningin ring kawentenan saluran irigasi, nenten ja sida nampung yeh ujan, sampunang ngandelang irigasi anggen ngresepang toya ritatkala sabeh. Alam seperti banjir, longsor, abrasi, dan lain sebagainya. Hampir semua bencana alam disebabkan karena terjadinya degradasi lingkungan, khususnya akibat alih fungsi lahan. Alih fungsi lahan begitu mudah terjadi karena kita hanya melihat hasil dari lahan hanyalah output yang bisa dijual di pasar. Sebagai misal, lahan sawah. Manfaat lahan sawah hanyalah berupa tanaman padi atau tanaman pangan yang ditanam di atasnya. Sedangkan fungsi lahan sawah untuk mitigasi bencana seperti menyimpan air, mengurangi erosi, banjir, dan lainnya sama sekali tidak pernah diperhitungkan. Saputra, Bali TV.